Kaunti ya Nyamira mulikite kurwase kaunti yubo igoniga twarigani robot bene igoro yokorobekana kweli tukuri alero asebo igamenyi bensemi yubatati garamaiga aso korobekana kweli tukuri alero Jobu Maangi na Mange Ekero abakenya bakora okorobekana chi kaunti ao kaunti ya Nyamira tetigiri maiga asigati abamenyi baba bagwesokia asobunge na korobekana Tutu wamnyakaniriye kegetambe baka chesechi matete gotawa malembe na masasa bago tetani shitiagasi karaira ngara tamanda mna ade bodu moboso jisukuye jintika aboso togore ruto moto ito Nigobo sombi wabo wote nenigwa chipara chinyinge cyaba kigotangwa nemerero namagena anene mono chipara kigosoa omuchi Onyamira korwa sensemo ya Nyabite womboga tente ne chinsemo ao ime kaunti Nyamira Aranchi ali gweteka galiende yonsi teyo yobosombi ase bose public service vehicles endete yo yarokanire para gaiga asaba menye bali gotumika chipigipigi iki cyapa kiko kinia ligo limono Abaraito abatugusanga nabwo mbate yabukorobekana okungo kikogendera bake serikali aberege koigwa ebirero byabamenyi be county ya Nyamira chipara chiyoka chibeza kwa tumenye no gwatumire bese chipara chiko koraga bono inja baskari batagete kuturasira masasi bara buna kindi kionda endo tuatebire etotagete etotagete abanene bamanyanga obugima bwa komire kurunga chagwa Now, team was we want to warn you. You are this number. Ekiagera abana inji ambata ketibinto binge. Bana jaba ken gero aba kronye ken gyons. Bana jaba tegas. bato ikere One gas ye yawe ke tu account ya bantu ko na banya miraga. Ote yori kilo anto akrusu na iro bach kodik. Aba batagete obosibokie. Oira nese. Asensemo y'abamenyi bayicyanira akokongamano k'ubugima na gusaba serikali gotegerera ebirero byabo Bono ayo gusuka mambye kero kuboka tubwati kende pi igoro cyo bugima obo enjera to promise eti nati aslas baka bono iga aslas bono iga to kwenye ko aslas bado Aiga Nyamira egato kora to waka no chibere esi sukari yabere nesi esi niti yego eri ngori kama ni mwanzore ye ngori god obosi ngobuga ati nyomba nakingote yabaiga oru na ani ruto nakasangwa ngobaligalie kama ni mwana inchi bayele sukari Unda amechoka vijana we Unda amechoka unga ishu mafuta ishu Asolas kitu gani hiyo? Hakuna. Kingo reporter ya Ndizi TV kurwase county Nyamira Jobu Maangi